هبي أنصار الهدى، عبي ركب الفدا، واطلبي ثأر الشهيد، واطلبي ثأر الشهيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يا عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أوصيكم يا عباد الله، أولا بتقوى الله تعالى، فاتقوه وأطيعون، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. ХӀай иман дилла нах, эггара бакъдолаш дола китаб, эггара нийса долаш дола китаб малагӀа да? كتاب الله عز وجل، منه بدأ وإليه يعود. Эггара нийса болаш бола никъ хьанна ба, эггара бакъ болаш бола никъ хьанна ба, из да ба هدي محمد صلى الله عليه وسلم. Нагахьа санна вайна кӀалхара дола вайна ловш дале, нагахьа санна вай даькъала хилийта вай ловш дале, пайхамара дӀатӀехьадаьнна, цунна дӀатӀехьадаза деза вай. ХӀана аьлча, ديننا دين الاتباع. Вай дин малагӀа фу дин да аьлча, шийна моттар дувцаш, шийна хетар дувцаш бусалба дин дац, вай дин пайхамара дӀатӀехьадазар, иштта дин да вай, цудухьа аьннад из ديننا دين الاتباع. Цудухьа йоах лакха вола АллахӀу سبحانه وتعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم. قل، إن الله سبحانه وتعالى يخاطب رسوله، إن الله جل وعلا ший пайхамарна хитаб деш, ший пайхамара обращаться деш йоах цо: قل, дӀаала, يا محمد، إن كنتم تحبون الله, шоашта АллахӀ дукха везе, шоашта АллахӀ дукха везе, шо АллахӀаца иман дилла дале, хьакъ боккъала шо АллахӀаца иман дилла дале, فاتبعوني, сона хьатӀехьадаза. ТӀаккха шо АллахӀа дукха дезаргда, шун АллахӀо къинош гешт дергда. Из да пайхамара сунната тӀехьавалар, пайхамара деза дезар, пайхамара из къоабалдаьр, цун иӀтикъадаца хиннаш дола хӀама хьалацар, цо عمل بالجوارح, цо ший маьженашца леладаь дола хӀама дезар из да. АллахӀ سبحانه وتعالى кхы цхьа а манхӀаж къоабалдеш вац шоана, мел чӀоагӀа а харца бола никъ хьалаьца со Далла гарга ваха воалл со аьнна, харца никъ хьалаьца хьо дӀаводаш вале, АллахӀа سبحانه وتعالى безаш никъ бац шоана, АллахӀо къоабалдеш никъ бац шоана из, цунна безаш бола никъ малагӀа ба, из раьза волаш бола никъ малагӀа ба, цо ялсмале луш йола никъ малагӀа ба, пайхамара дӀатӀехьаваьнна дӀавахар да. Цудухьа йоах Дала: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Цу пайхамара эггара дика масал дар шоана, йоах. Из масал хьанна дар? لمن كان يرجو الله, АллахӀа сатийса волаш вола саг, къематдийнахьа цу хӀамах сатийса хиннаш вола саг, йоах. Царна эггара дика, царна пайхамара масал дар, йоах, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха йоах Дала ший пайхамара лаьца, цунна дӀатӀехьадоврза деза, يا عباد الله, Дала Къуръан чу ма аллара: وما آتاكم الرسول فخذوه, пайхамара денаш дола хӀама хьаэцалаш, وما نهاكم عنه فانتهوا, цо ма де аьннаш дола хӀама цига сацалаш, فانتهوا واتقوا الله, Даьлах кхералаш, إن الله شديد العقاب, АллахӀ боккъала Ӏазап деш ва шоана. Хьажал, иштта йоах, тӀаккха пайхамара аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام, из хьадис къоабалде деза, из цунца иман дилла деза, из хьайцани татбикъ де деза, е бусалба воша, Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: كل أمتي سيدخلون الجنة, масса долаш дола уммат ялсмале дӀачугӀоргда, إلا من أبى, юхаваьннар вий, из гӀоргвац, аьлар йоах. Ва тӀаккха цецбаьнна сахьабаш, аьлар йоах: ومن يأبى يا رسول الله؟ Малав из юхаваьннар, малав из юхакхийттар ма аьллинге, Элчано аьлар йоах, عليه الصلاة والسلام: من أطاعني فقد أطاع الله. Сона мутӀахьа хиннаш вола саг АллахӀа мутӀахьа хиннав. ومن عصاني, соца Ӏаса ваьннаш вола саг, فقد أبى, из ва-кх юхаваьннар, из ва-кх юхакхийттар, из ва-кх сунната юхаваьннар, والعياذ بالله. Нагахьа санна бусалба саго суннат Ӏомадеш хилча, цу суннат из дезаш хилча, цу сунната духьал долаш дола хӀама ха деза цунна, مضاد للسنة, сунната духьал долаш дола хӀама фуд, из бидӀат да, бусалба саг лоравала веза цу бидӀата. Из бидӀат деш волаш вола саг, из кхетаве веза, Элча, Дала, سبحانه وتعالى, бидӀата долаш дола зӀамига дале а, доккха дале а, бидӀат АллахӀ къоабалдеш вац шоана. Оаш мел чӀоагӀа нагахьа санна гаргадахка шо гӀерте а, мел чӀоагӀа оаш когаш Ӏобетте а, мел чӀоагӀа оаш халхабувле а, АллахӀ, سبحانه وتعالى, ший пайхамара хьабена боацаш бола никъ, цунна бийза боацаш бола никъ, цо ма де аьннаш дола хӀама цо леладаь дале, из مردود да шоана, مردود, къоабал хулаш дац шоана, хӀай иман дилла нах. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام: من أحدث في أمرنا ما ليس منه فهو رد. Нагахьа санна вай дийнаш дола ислама чу, нагахьа санна цо хӀама хьаюкъе доаккхе, из مردود да шоана, из юхатегӀа да шоана, из къоабал хулаш дац шоана. МоллагӀа долаш дола хӀама из дале, мел чӀоагӀа хьо нагахьа санна АллахӀ хьайна веза яхе, АллахӀа из везар дац. Нагахьа санна хьо бидӀат леладеш вале, хьо Даьлаца новкъост ветташ вале, хьо кхычунга кхайкаш вале, хьо кхычунга болх дӀалуш вале, хьо нагахьа санна кхычунга орц дехаш вале, хьо АллахӀа цӀерца доацаш, хьо урс Ӏохьокхаш вале, хьо АллахӀа ца кхераш, хьо кхыча наха кхераш вале, хьо кераста нахаца цхьана гӀулакх лелаш, бусалба наха духьал леташ вале, хьо АллахӀ везар дац, из АллахӀаца йиш йола гамо я, АллахӀа духьал моастагӀал да из, والعياذ بالله. Цудухьа вай бидӀата лорадала деза вай. Элчано йоах, عليه الصلاة والسلام, хьажал, бусалба сага, кхеташ волаш вола сага тоъаш хьадисаш дараш: تركت لكم ما إن تمسكتم لن تضلوا بعدي أبدا. تركت لكم، تركت فيكم. Хьажал, аз дуташ ши хӀама да шоана, йоах. ما إن تمسكتم, оаш из хьалоаце, йоах, لن تضلوا بعدي أبدا. Со дӀаваьнначул тӀехьагӀа валлахӀи тувларгдац шо. Фуд из аьлча, كتاب الله, АллахӀа китаб да, وسنتي, са суннат да, пайхамара суннат да из, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха хьажал, мел чӀоагӀа пайхамара дийцад из, мел чӀоагӀа тӀехьа тӀабаьхкачар табиӀинаш. Хорошо, нагахьа санна цар вайца харца суннат кхийттадаь хилча, вай нагахьа санна, оаш дувцар иштта дац, оаш дувцар цига кхыдар да ловш аьлча, ай тӀехьа тӀабаьхка болаш ба, вай мишта кхетаде деза Къуръан? Къуръан мишта кхетаде деза аьлча, بفهم الرسول, пайхамара кхетамца кхетаде деза вай, بالقرآن والسنة, Къуръанацеи суннатацеи, بفهم سلف الأمة, вай салафаш, вайна тӀехьа праведный предшественникаш, цар хиннаш бола кхетамца кхетаде деза Къуръан, суннат. ХӀана аьлча уж ба эггара дика болаш бола къонахий, уж ба эггара дика болаш бола нах, уж ба пайхамараш дӀабаьнначул тӀехьагӀа, أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Цудухьа тахан сага гӀерт яхаш, сагаца гамо е гӀерташ, сага хӀама дац, тахан наха, кхыболаш бола наха дӀаувтташ, ма дувций, Даьлаца новкъост ветта мегаргва, цунга кхычунга кхайка мегаргва яхаш, цар дувцаш хилча, вай дувца деза тӀаккха царна духьал долаш дола хӀама. Тахан сага моастагӀал леладеш хӀама дац, цо леладеш дола хӀама духьал я вай гамо. Цо леладеш дола хӀама духьал да вай моастагӀал, ди, цу сагаца дац. Цудухьа йоах аз, бидӀата юкъе, вай мехка леладеш дола бидӀата юкъе бидӀат да мавлидун наби яхаш, арадаьккха мовлат дешаш дола хӀама. Тахан, валлахӀи, أقسم بالله, аз АллахӀа дув ма буъ, из нагахьа санна из пайхамара дийза даларе, из пайхамара леладаь даларе, из пайхамара къоабалдеш даларе, валлахӀи, ший-ший хьалха волаш из мовлат дешаргда дар вай, цхьаннега дӀа ца кхоачаш. ХӀана аьлча пайхамара, عليه الصلاة والسلام, цхьанне метташка из белгалдаьккха ца хилча, цо из дийша ца хилча, пайхамара асхьабаша из леладаь ца хилча, вай леладе йиш йий из? Йиш яц. Тахан хьаэтта, нагахьа санна оале, пайхамара асхьабал чӀоагӀа дукха веза сона сай, пайхамар аьнначул тӀехьагӀа, عليه الصلاة والسلام, оапаш бувцаш ва хьо. ХӀана аьлча пайхамара асхьабаш, цу пайхамара бӀарг чухьежаш, шийга хьахьожаргварий хьо ер яхаш, шоай синош дӀалуш, шоай рузкъа дӀалуш, пайхамара дӀатӀехьабаьнна, Ӏумар аль-Фарукъ, رضي الله عنه, пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Даьла дувнаш Ӏодуаш хиннав из, цун валар харцдеш. ХӀана хиннад аьлча, совча оцу пайхамар дукха везаш, Ӏалайхи ссалату вассалам, дувнаш даьд цо: «والذي نفسي بيده», аз дув ма буъ хьона цу АллахӀа, «من قال أو من زعم أن محمدا قد مات ضربت عنقه», нагахьа санна Мухьаммад веннав аьнна волаш вола саг, аз корта боаккхаргба цун, яхаш, дувнаш Ӏодувнаш хиннад цо. Цига Абу Бакр ас-Сиддикъ, رضي الله عنه, цо аят доаладаьд: «وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وما محمد إلا رسول». Мухьаммад пайхамар мара вац, хьалха хиннаш бола пайхамарашта хиннар да цун хиннар. Из лай, قتل, из лай, вуй, ай, дувгӀаргда шо, йоах, вспять дувгӀаргда шо, йоах, из даь волаш вола саг Даьла АллахӀа дийзий дац, йоах. Цудухьа аьннад цо Абу Бакра, قام خطيبا, маьждиге латташ, хатиб волаш латташ, аьннад цо: «ومن كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات». Шо нагахьа санна Мухьаммада Ӏибадат деш хиннадале, хаалаш, Мухьаммад веннав шоана. «ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت». Нагахьа санна шо АллахӀа Ӏибадат деш хиннадале, хаалаш, АллахӀ дийна ва шоана, лергволаш вац шоана. Иштта волаш вола Ӏумар, رضي الله عنه, Ӏумар, رضي الله عنه, Элчано, عليه الصلاة والسلام, Элча волча дӀатӀаваха: «أما الآن يا رسول الله، أنت أحب إلي من كل شيء حتى من نفسي», аьннад цо. Я хьа дӀатӀаваха, я РасулаллахӀ, масса долаш дола хӀамал дукха вез сона, сай сил дукха вез хьо ма аьннинге, тӀаккха аьннад цунга Элчано, عليه الصلاة والسلام: «الآن يا عمر». Эггара пайхамара хьадис доаладаьд, عليه الصلاة والسلام. Эггара Ӏумара аьннад цунга: «يا رسول الله، إنك أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي». Я РасулаллахӀ, масса долаш дола хӀамал чӀоагӀа дукха вез сона хьо, сай сил дӀа мел иккха. ТӀаккха Элчано: «لا يا عمر», иштта хила йиш яц, Ӏумар, аьннад, «حتى من نفسك», хьай сил дукха веза вез хьона со ма аьннинге. «لأنت الآن يا رسول الله», хӀанз, аьннад, я РасулаллахӀ, «أنت أحب إلي», хьо сол «من كل شيء», масса долаш дола хӀамал чӀоагӀа дукха вез сона хьо, «حتى من نفسي», хӀатта сай сил дукха вез сона хьо. ТӀаккха аьннад пайхамара, عليه الصلاة والسلام: «الآن يا عمر», хӀанз аьлар-кх нийса, Ӏумар, хӀанз хилар-кх хьа иман кхоачаш, я Ӏумар, رضي الله عنه وأرضاه. Цудухьа, вежарий, тахан мовлата лаьца, тахан цхьаболчар Ӏохувшаш, мовлаташ деш, байташ деш, ай, оал, пайхамар хьеста ма вий вай, пайхамар хье вий, ай, пайхамар хье вий, пайхамар дийна бийсанна хье вий, пайхамар, عليه الصلاة والسلام, валлахӀи, вайга оал, мовлаташ дешаш деце, шоана пайхамар дукха веза, ай, валлахӀи, веза-кх, тӀай сил, тӀай дезал чӀоагӀа, тӀай истил чӀоагӀа да вайна дукха веза, из вайна дукха ца везача, вай иман кхоачаш дац-кх. Цудухьа йоах Элчано, عليه السلام: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Шух иман дилла вац шоана, йоах, нагахьа санна шоана шоай дезал, шоай истил, масса долаш дола хӀамал шоана цул дукха ца везе. Иштта дукха веза-кх вайна пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Дийна бийсанна цунна салат доаккх вай, пайхамар цунна цӀи мел хьоайича хана, صلى الله عليه وسلم. Цудухьа даже аз даиман طلبة العلم, Ӏилма лохаш болаш бола мутаӀаламаш дӀаяхаш да, пайхамар Мухьаммад Ӏояздаьчул тӀехьагӀа сокращённо аббревиатура ма язде, сал Ӏамми, С А И, Ӏоязде йиш долча тайпара, صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Скупиться ма де, Ӏоязде, кхыдолаш дола хӀамаш ма дувце вай. Цудухьа пайхамара цӀи мел йоаккхача, عليه الصلاة والسلام, даиман хьесте веза из пайхамар. ТӀаккха из мовлата лаьца долаш дола хӀама, эггара хьалха бусалба саг хьажа веза, из мичахьара хьадаьннад, ай, дика да, эггара дика болаш бола нах малаш ба аьлар вай, пайхамара сахьабаш ба аьлар-кх вай, кхетий. Дин хьаденараш малаб, пайхамара асхьабаш ба-кх, аьнна Элчано ма аьлар, عليه الصلاة والسلام: «خير الناس قرني», эггара дика болаш бола нах со заман чу баьха бола нах ба. «ثم الذين يلونهم», цул тӀехьагӀа цунна тӀехьа баьхкараш ба, царна тӀехьа баьхкараш ба. «ثم الذين يلونهم», цул тӀехьагӀа царна тӀехьа баьхкараш ба. Ай, цар пайхамара сахьабаш леладаь ца хилча, пайхамара леладаь ца хилча, пайхамара асхьабаш леладаь ца хилча, цунна тӀехьа баьхкараш леладаь, цар леладаь ца хилча, тӀаккха мичахьара денад, мичахьара денад аз да а да. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, дӀаваьннав, 100 шу даьннад, цхьанне мовлат дийша дац. 200 шу даьннад, цхьанне мовлат дийша дац. 300 шу даьннад, цхьанне мовлат дийша дац. 400 шу даьннад, фатӀимийнаш яхаш болаш бола нах Мисрахьа уж хьабаьхкачул тӀехьагӀа, дика да, фатӀимийнаш малаш ба тӀаккха ха деза вайна эггара хьалха. ФатӀимийнаш малаб? Мовлат юкъе даккха ахӀлой ба уж, или бусалба нах ба уж, или муваххьидаш ба уж, аьнна, эггара хьалха ха деза вай. Ӏаламнаха цу хана Дукха болаш бола Ӏаламнаха даже такфир даьд цу наха, бусалба бац аьнна, хӀана аьлча Ӏакъидат маджусовский, огнепоклонникаш ба, цар Ӏакъидат хиннад цар хьаюкъе даьккха. Цар дӀатӀабаха аьннад, цар дӀатӀабаха аьннад, кераста наха Ӏийса пайхамар хьаставеш, из ваь волаш дола ди дездеча хана, ай аьннад, цар нагахьа санна кераста наха из Ӏийса пайхамар ваь волаш дола ди цар дездеш хилча, вай хӀана дездац вай пайхамар ваь волаш дола ди? Иштта цу хана хьаюкъе даьккха байташ я уж. Цу хана цу наха хьаюкъе яьха йолаш йола байташ я уж. Цудухьа, валлахӀи, вай динуна динул иттибаӀ да. Цудухьа аьннад, хьажал, Суфьяна Савричо: «البدعة أحب إلى إبليس من المعاصي». БидӀат иблиса хоза хет, Ӏа деш дола къинош дац цул а чӀоагӀа. ХӀана аьлча саго من المعاصي يتاب منها, Ӏа деш дола къинош Ӏа цунах тоба ду, ومن البدعة لا يتاب منها, бидӀата Ӏа тоба дац. ХӀана аьлча саго саг вийча, къаракъ мелча, зина дича цунна ховш деш дола доккха къа долга. ХӀана аьлча цунах хӀама тоба де дехке воал, а бидӀат деш волаш вола саг Ӏохайша, тӀоараш детташ, когаш Ӏобетташ, цун мотт ший Далла гарга водаш бола никъ ба, ший ялсмале чуводаш санна хет. Бац! Бац! Ещё раз бац! Де АллахӀа ялсмале чуводаш бола никъ ба цу АллахӀаи цун пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, цунна тӀехьа верза волаш вола саг. Иштта хила деза вай, цудухьа, вежарий, аз фу я, аз тахан укх мехка бидӀат деш нах хилча, аз яхац царца моастагӀал леладе. Амма царца царна дӀаветталаш, ай, аз иштта вах, царца Ӏохувшаш, хьалхувшаш, ай, нагахьа санна а дӀа ца аьлча, а нагахьа санна ца кхеталуш, мишта кхетаргва из саг, тахан хьо цунна юхе Ӏохайна, а цунна юхе тӀоараш детташ хьо, ай, Ӏурфаца хайнав со цунца, ай, Ӏадатаца хайнав со, ай, пайдана дац из, пайдана дац бусалба сага, бидӀат деш волаш вола сага, хьайна хьатӀавеначул тӀехьа, ай, со леладеш вац ер, со леладеш вац, оаш шоай никъ лелабу, аз сай никъ лелабу, ала мегаргда, дӀакхетаве хьажа, амма цунца Ӏохувшаш, ала, иштта да, вешта да, ала пайдана дац. Тахан вай сахьабаша фу леладаьд, табиӀинаша фу леладаьд дӀахьежача, цар даиман, ай, тоъаргда, Аль-Фудайл ибн Ӏиядас, табиӀийюн джалилас фу аьннад: «ВаллахӀи, аьннад цо, Даьла дув баь, кераста нах ба, цар урс Ӏохьакха йола, христианаш, иудеяш, цар урс хьакха дуаш дола дулх, аьннад, цунна дика хет, аьннад, бидӀат деш болаш болча нахаца царна цар дулх дуачул». ХӀана аьлча из ахьлул китаб ма бий, цар урс хьакха йола хӀама яа мегаш, хӀаьта царца Ӏохайна юаш цунна дика хет, аьннад, бидӀат деш болаш бола нах бий, царца Ӏоховшал. Ая, субхьаналлахӀ, Дала ма йоахий Къуръан чу: «وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره». «وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا». Хьона нагахьа санна бӀаргагу йоах, вай аяташ дац, вай знаменеш погружаться деш дола, бидӀат деш бола нах ба цига ловш бараш ди, деш бола нах, «فأعرض عنهم», юхакхеталахь йоах, юхаверзалахь йоах, дӀабахалахь йоах, царца ма валалахь йоах Дала. Цар кхыдола къамаьл цар дӀадоладеллалца. ТӀаккха Ибн Сиринас йоах: «ВаллахӀи, йоах, نزلت هذه الآية في شأن أهل البدعة والأهواء». Из аят хьанна дессад? БидӀат деш бола нахи, люди своих страстей оал царех, по ним десса аят да из. Цу аято белгалдоаккх, из далилун къатӀий да, бусалба сага бидӀат деш болаш болча нахаца ца вагӀар, царех лоравалар, царех юхакхетар, из да. Тахан фу йоах укхо, табиӀинаш йоах, ер Аль-Фудайл ибн Ӏиядас йоах: «النفاق», йоах, «إذا قام رجل ويجلس مع أهل البدعة». Нифакъ из да йоах, бусалба ахьлу сунна волаш вола саг ахьлу бидӀатаца вагӀар, цунца цхьана из хӀама мегаргдар, цунца вагӀа мегаргдац. Тахан хьа нагахьа санна цунца вагӀаш вале, из дӀакхетаве хьажа, بالحكمة، بالقرآن والسنة, Къуръанатаца, суннатаца, بالحكمة والبيان, мудростью, разъяснением, доводом, بالحجة والبيان, цунга дӀаала деза, амма цунца Ӏохувш леладе йиш яц, хӀана аьлча Дала йоах Къуръан чу: «وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان». Из аят мел долаш дола хӀама применить де йиш йолаш да из. Хьарам хӀама, любой, къаракъ дале, зина дале, бидӀат дале, мичча хьарам долаш дола хӀама долча, хьо Ӏохайна вий хьо, из ховш вий хьо из хьарам долга, всё, и сразу из аят дагадоха деза хьона: «وتعاونوا على البر والتقوى», новкъостал де, помогайте друг другу в добре и в благочестии, и не помогайте друг другу в грехе и вражде. Хьажал, «في الإثم والعدوان», исм яха фу да яхар да? Къа да, والعدوان яхар фу яхар да, моастагӀал да-кх. Цудухьа бусалба саг нагахьа санна البراء хила еза цунна, отрекаться де деза цо, бидӀат деш болаш бола нах, ширка бараат хила деза, ширк деш болаш болча наха бараат хила деза. Аз дувцаш дола къамаьл дац, да, Ӏохайна царца цхьана моастагӀал, царех лета дац, из дац аз яхар. ГӀулакх леладе, дӀагӀо, хьагӀо, бизнес лелае, базар лелае, хӀама дац, но тахан нагахьа санна ший Ӏибадата дӀачӀоагӀа бидӀат деш вагӀа хьо дӀавахе, цунна юхе Ӏо ма ха. Хьо Ӏохой цунна Къуръан, суннат, из цу бидӀаташта хьаваккха хьажа. Иштта хила веза бусалба саг. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.